Trebamo se vratiti poprilično daleko, na početak vijeka, da sumiramo kako je sve to počelo. Te 2000. godine počela je najljepša bankarska priča u Bosni i Hercegovini i donijela svoju vedru boju u naše živote. Svijet se upravo uvjerio da novi datumi ne donose kraj civilizacije koju poznajemo. Zvanično smo zagazili u 21. stoljeće i prigrlili 3. milenijum. Ipak, vijest godine dogodila se 21. jula kada je austrijska Raiffeisen grupa preuzela većinski paket dionica Market banke, čime je i zvanično započela misija stvaranja najjače banke u Bosni i Hercegovini. Raiffeisen banka d.d. BiH postala je dio velike Raiffeisen porodice koja danas ima svoje banke u 10 zemalja centralne i istočne Europe. Lana, ideš, kako sam shvatila, kao jedna od dvije sjajne plivačice iz Europe koja je dobila poziv da upravo nastavi svoju edukaciju, da studira u Virginiji, u Americi, na jednom od najboljih koleđa sa najboljim, kako sama kažeš, i plivačicama, ali i trenerima. Koliko to znači kada si jedna od dvije u Europi pozvana za tako nešto? Znači mi zaista mnogo. Mene je ovaj trener zvao još od 2022. godine. I mi smo malo i odgađali te neke razgovore, nekada malo smo se upoznali jednom prilikom preko video poziva i ja nisam iskreno ni znala da li želim da idem toliko daleko, da li želim da idem u Ameriku, da li želim da idem odavdje uopšte. Tako da tek u zadnjih nekih pola godine sam ozbiljno pristupila tom odabiru zajedno sa svojim timom, sa trenerom, sa porodicom. Dobro smo razmislili o svim opcijama koje imam za ostanak, odlazak negdje u Europu, odlazak u Ameriku i zaista posložilo se da je ovo stvarno najbolja opcija i stvarno malo ko se može pohvaliti da ima priliku uopšte otići na jedno ovakvo mjesto. I ostaje onda vjerovatno kao cilj ta olimpijska medalja, a ovo će biti najbolje mjesto za pripreme, zar ne? Pa sigurno. Ja sam sad zaboravila tačan broj koliko olimpijskih medalja je ovaj trener donio sada na olimpijskim igrama u Parizu, ali zaista oni su navikli osvajati olimpijske medalje, njima to nije ništa novo. Tamo ima veći broj plivačica koje već imaju to iza sebe, koje imaju svjetske medalje, tako da ne postoji bolje mjesto za to. Olimpijske igre padaju nakon moje 3 godine boravka u Sjedinjenim Američkim Državama, tako da mislim da je to zaista odličan period da mogu da se i adaptiram i da uđem u taj proces kako treba i nadam se da će dobro proći i te olimpijske igre u Los Angelesu. Sigurni smo da hoćemo. Reci mi, jesi li uzbuđena? Iako si proputovala cijeli svijet uzduž i poprijeko, sada ipak odlaziš na jedan duži period i to neko glavni dio odrastanja je pred tobom. Jeste, pa iskreno jesam, jako se radujem. Nikada nisam prije bila u Americi, tako da i to će biti novo iskustvo za mene. A i radujem se tom velikom timu ljudi. Ja sam ovdje navikla da radim sa jednom, dvije kolegice, baš u malim grupama. A tamo idem u jednu grupu od 20 vrhunskih cura i sigurno sam da će to biti puno zabavnije, svaki trening, jer u društvu je sve zabavnije. Tako da se radujem tom nekom novom pogledu na plivanje i na život uopšte, jer znam da će zaista sve biti drugačije, a mislim da mi je to sada i potrebno. Za nas koji smo čitali u medijima znamo da ti ideš da nastavljaš svoju sportsku karijeru u Virginiju, ali to nije sve. Tamo ćeš studirati business management, tako da se ovdje stvara još jedna možda prirodna poveznica i sa Raiffeisen bankom. Možda danas sutra te vidimo u dresu Raiffeisen banke kao ozbiljnu, uspješnu businesswoman, nakon naravno što završiš sa sportskom karijerom. Naravno, to je nešto što me zanima i radujem se i tom studiju i zaista bi bila lijepa priča da na kraju završim kao radnica za Raiffeisen banku. Ili možda neku u menadžmentu. Naravno. Lana, koliko tvoj uspjeh u sportu
predstavlja problem u privatnom životu. Ti si ipak jedna djevojka, izuzetno lijepa djevojka, atraktivna djevojka, ali je li to prepreka možda momcima, tvojim vršnjacima da ti priđu, da zamole za broj telefona, da ostvare bilo kakav kontakt? Pa jeste. Zaista vidim tu razliku da me svi gledaju kao neku zvijezdu. Ne gledaju me kao svoju vršnjakinju. I to je nekada dobro, ali nekada počne da me nervira, iskreno. Nekada bude i naporno što mi veliki broj ljudi prilazi na ulici. Ja zaista volim svoje fanove. Najdraže mi je kada i mala djeca priđu, kada kažu kako me gledaju, kako sam im uzor. Ali nekada i nezgodno kada mi nije baš dan i onda veliki broj ljudi prilazi. Tako da ima tu nekih slatkih muka, ali zaista volim što me ljudi ovoliko prate i podržavaju. Kada smo već kod toga, znamo šta su tvoji profesionalni, sportski ciljevi. Šta su tvoji privatni snovi? O čemu maštaš? Pa maštam o jednom vrlo normalnom životu. Kada završim karijeru i završim fakultet, da nađem momka, prije svega da ti muža, da osnujem svoju porodicu, da imam neki lijep, stabilan posao, možda u Raiffeisen banci. Tako da imam zaista jednostavne snove i ciljeve. Iako je jako rano da pričamo o tome, ali kada si već sama spomenula, kada bi danas sutra imala svoju djecu, da li bi ih podržavala u individualnom ili možda kolektivnom sportu? Iskreno, ja bi im ponudila opciju da se bave sportom, ali ne bi ih previše gurala u to, jer zaista znam, prošla sam sama koliko je to odricanja zapravo. Tako da ako bi se oni zagrijali, ako bi zagrizli, naravno da bi ih podržala svime što imam, ali nisam baš previše fan toga da mi djeca prolaze ovako djetinjstvo i život kao što sam ja. Kao što sam rekla, uzor si mnogim sportistima u Bosni i Hercegovini i onima koji se bave plivanjem, ali i onima koji su u drugim sportskim disciplinama. Šta možeš njima poručiti koji nas gledaju u ovom trenutku? Jednostavno je samo da vjeruju u svoje snove i rade jako da ih ostvare. Ne smiju dopuštati nikakvim preprekama da ih zaustave i to je to. Hvala ti puno, Lana, na svemu. Hvala ti za ovaj razgovor. Hvala što si uz Bosnu i Hercegovinu i želimo ti naravno svu sreću u tvojim daljim profesionalnim uspjesima kojih sam sigurna neće nedostajati. Hvala puno. Raiffeisen banka.